دوستان عزیز ارجمندم، در لایو استریم هستیم ولی ما دلمون نیومدیم لایو رو ریکورد نکنیم برای بچهای توی یوتیوب. اصولا از این کارا زیاد میکنم. وقتی که یک تاپیک بسیار گسترده است و باید دیپ دایو بشه، راجبش زیاد صحبت بشه، من اصولا این کارو میکنم. جالبه بهتون بگم شما حتما وارد یوتیوب من بشید. چند تا ویدیو دارم من که لازم میدونم شما حتما این رو تماشا بکنید. یکی از اونها اینه، در واقع اسمش توی پلیلیست گیم های دیگر و اسمش هم هستش داستان بازی جدید دنیای لیگ آف لجندز قاتل وارکرافت. دوستان عزیز مرسی بابت لایکتون و بچه‌هایی که تماشا کردن. افراد بسیار زیادی این ویدیو رو دیدن و در واقع تو این ویدیو گفتم که ما ریاکشن رفتیم به یک اورجینال ویدیویی از یک کانالی که میخواهم امشب راجبش صحبت کنم که خیلی این صحبت مهمه، باید گوش بدید. شاید کوچولو طولانی بشه ولی گوش بدید. کانالی به اسم نکریت و خودم من همیشه لایک میکنم و احترام میذارم و به اون تولید کنندم توضیح میدم. در رابطه با این دنیا ما ویدیوهای دیگه هم ساختیم، مثلا کلاس ها و نژادهایی در دنیای لیگ آف لجندز و همچنین بازها و دانجن ها در دنیای لیگ آف لجندز که چطور میتونه باشه. بسیار این سه تا ویدیو رو دوست دارم چون که غیر از جهان وارکرافت بوده و این سه تا ویدیو منو یاد یک زمان خیلی جالبی میاره. من هم پارسال بود، 11 ماه پیش بود دقیقاً، همین هولوش همین موقع بود و واقعا من یاد یه سری تایما میافتم و این موزیکی که دارید گوش میدید موزیک شهر پیلتوور در دنیای لیگ آف لجنده. برای کسایی که نمیدونن و اون ویدیوها رو ستاره ندیدن، مخصوصا ویدیو اولی، دوستان عزیز دنیای لیگ آف لجند بسیار دنیای بزرگ و بسیار دنیای زیباییه. اگر به من اعتماد دارید من معتقدم واقعا هیچ دنیای دیگه‌ای جز ارباب حلقه ها مسلماً و خب دنیای مختلفی هستن ها، ولی دنیای لیگ آف لجند واقعا یکی از اون تاپ هاییه که میتونه رقیب جهان وارکرافت از لحاظ داستانی باشه. و اگه دقت بکنید این سایتشه و این سایت نقشه هم داره و بسیار خفن. دوستان عزیز کمپانی رایت گیمز چه هولوش 15 ساله داره دیولوپ میکنه داستان اونه، برخلاف دوتا که بازی بسیار ضعیفی در مس مارکتینگ و همچنین سوشیال مدیا و فرانچایز لیگ آف لجند یک دنیاست که بازی مباش لیگ آف لجنده. یعنی دنیای مثل ووف که از راسته اینجا هست به اسم رونترا. آدینس بسیار زیادی داره. شما اگر وارد در واقع ویدیوهای لیگ آف لجند بشید میبینید که مخاطبهای بسیار زیادی تماشاش میکنن. مثلا این سینماتیک 1 سال پیش پست شده و 153 میلیون انسان این رو تماشا کردن. یعنی 153 میلیون مخاطب داره، میلیون بازیکن و مخاطب داره. میدونم تو قلباً دوتا رو دوست داری ولی لیگ آف لجند بسیار بازی موفق تریه نسبت به دوتا در جهان. خودتو بذار کنار، ما داریم نگاه بازیه. حالا اخیراً نکریت اومده اینترویو کرده با رایوت MMO دیولوپر، یعنی کسایی که دارن MMO رایوت رو میسازن. لازمه بهتون بگم امیدوارم اگر MMO رایوت میاد اکشن RPG نباشه، از بالا نباشه، مثل لاست آرک و دیابلو نباشه. امیدوارم از لحاظ ویژوالی مثل MMO فاینال فانتزی و ورلد آف وارکرافت باشه. این خیلی برای من مهمه، مثلا برای خیلی از شماها هم مهم خواهد بود. ولی حالا ببینیم نکریت چی میگه و ما با هم دیگه بررسی میکنیم صحبتش رو. Hey, I'm a writer. So, I might have made an oopsie. I released the video. Kind of started an avalanche of hype out of nowhere. چه جالب همین موزیک رو گذاشته بک‌گراندش. How did you guys take this? Was it, you know? داره اول راجب خودش میگه. خب میگه که من این ویدیو رو که ساختم راجب امام رایت گیمز، شما چه حسیتون هست؟ اگه یه خورده انگلیسیم ضعیف بود ببخشید، من تمام تلاشم میکنم خودم واقعا این ویدیو رو ندیدم، همزمان با هم دیگه ریاکشن کاملا واقعی داشته باشیم. Not even close. We thought it was awesome.
میگه ما پشمامون ریخت. میگه ما خودمون هم دیدیم اینسپایر شدیم. پلیر هایپ خیلی چیز جالبیه. میگه خودت انگار بار رو برای ما باز کردی، انگار بار نوشیدنی رو میگه برای ما بازش کردی. میگه خود عرق ریختیم، پشمامون ریخت. هیجان چیز شدیم. You were kind of like fine because you know like people knew it was happening but no one really took it seriously. روی بقیه میدونستن قرار این اتفاق رخ بده ولی ایده ای نداشتن و نکرید ایدهشو باز کرد که ما ویدیوش هم ریاکشن و ساختیمش در واقع. Like I don't know how many people really gave feedback. I mean, people did give feedback on the ML. Did you like take something into consideration already? Yeah, we always. میگه ما حرف مردم گوش میدیم، کانسیدر میکنیم که چه چیزی میخوایم بسازیم. That's one of the most important things that we can do is listen to our players along the way and figure out when we should respond and integrate it. میگه ما گوش میدیم و راجعش فکر میکنیم که کی باید جوابشون رو بدیم. When we shouldn't. Right. That's like چه موقع باید جواب بدیم، چه موقع نباید جواب بدیم. Definitely ignoring the feedback is us failing. میگه ما ایگنور نمی‌کنیم فیدبک ها رو. این چیزا راجع به کمپانی رایل گیمز میگم، رایل گیمز کمپانی خیلی موفقیه بچه‌ها. دو تا بازیش لیگ آف لجند بسیار بازی موفق و پولسازیه. پولساز. الان یکی برای من کامنت نذاره دو تا جایزه خیلی بیشتر، جایزه‌ای که میده رو کار ندارم، پول برای کمپانی که میسازه و تعداد آنلاین پلیرها طرفدار در جهان و والورانت هم یه بازی بسیار موفقه دوستان. بازی‌های دیگه اگه شما میدونید به من بگید، برام تو چت استریم یا کامنت بذارید. Talking like you know factions, races, stuff like that. Because میگه من راجع به فکشن و نژادها و اینا من ویدیو ساختم که ما هم دیدید. have to have an idea and stick to it. But then you hear different opinions from other people. Is it like something that you also take into consideration even though it might میگه مثلا شاید یه ایده شما داشتیم، میگه ولی من ویدیو ساختم نظر خودم دادم، میگه ممکنه شما با دیدن اینا نظرتون عوض بشه. It's your basic idea. Roll it, these guys, sir. You go. Like you hear, you know, every potential player wants something and there's you know hopefully millions of them and everyone wants something different. And so it's impossible for us to give every person what they want. میگه ما برای ما خیلی سخته که هر میلیون بازیکن رو در نظر بگیریم همه رو، ولی you know really often it's about there's a lot of similar میگه خیلی چیزا هستش که نزدیکه. میگه توی کور بازی میگه فانتزی که بازیکن‌ها میخوان چیه، این از خودمون میپرسیم. میگه بست ورژنی که میتونیم در اختیارشون بیاریم. میگه بهترین دلیور رو انجام بدیم. میبرم ولی خیلی مهمه. اوکی خب پس میگین روح کار ماست کنه. میگه رویای بازیکنامون رو در بیاریم. میگه دقیقاً شاید همیشه اون چیزی که میخوان نباشن ولی اون شیرو اسنس اون قضیه رو سعی میکنیم رعایت کنیم. میگه در آخر من فکر میکنم رایات خیلی قویه. میگه با گیم‌های مختلف اون رو دیدیم که چجوری جواب پلیرها رو میدیم. Yeah. Which, by the way, I saw some things. Literally, if I turn the camera like a few inches, I'm gonna get nuked. Okay, بذاریم دیگه چی میگن. One thing that's a big topic that I don't know if you can answer is. خب یه سوال دارم نمیدونم میتونی جواب بدین یا نه. More specifically, like separating the player base, because there are some MMOs who give you the freedom of like you know you can. میگه داره راجع به فکشن و نژادا میگه یه سری MMO ها به شما آزادی میدن که چی نژاد بسازی، یه سری مثل هورد آلاینس هم دو تا فکشن میسازن. میگه بعضی اصلا بریری وجود نداره، هر چی که دوست همه با هم پلی میدن. میگه ولی مثلا یه سری مثلا ما ازش هورد آلاینس ووه. میگه شما جنرال ایده‌تون راجع به این قضیه چیه؟ او که سوال خوب پرسید. Yeah, so there's this perfect saying I saw on one of the, you know, a developer doc from one of the Zelda developers, which is میگه ما با زلدا دیولپر داشتیم صحبت می‌کردیم. You can't just deliver exactly perfect realism or whatever. You're trying to shape something that feels real. میگه سعی می‌کنی چیزی بسازی که حس واقعی بودن بده، حس خوب بده. Actually making the thing you want. میگه ولی شاید یه خورده فرق کنه با چیزی که می‌خوایم.
you know, me and my best friend, we don't want people not to be able to play with each other. Obviously, that's like a bad, that's a problem. But we also want to, maybe capture the spirit and the kind of, one of the iconic elements of the League of Legends IP, where you've got this complex. میگه ما همچنان میخوایم که بقیه با هم بازی کنن، ولی یکی از چیزهای مهم IP لیگ آف لجند، دنیای لیگ آف لجند، فرانچایزش اینه که اون فرقی که با هم دیگه دارن. چون واقعا اگه تو سایتشون هم نگاه کنید دنیاهاشون مثلا داستان چجوری که مثلا ناکسوس خیلی شبیه هورد، دماسیا شبیه آلاینس و همچنین نژادها و سرزمین‌های مختلف خیلی با هم درگیرن. Factions, and there's there's a lot of shades of gray, and there's a lot of interesting conflict, and there's a lot of kind of ways that you or someone else might relate to different elements of it. And so we just try and take all of those factors, the things we want, the things that we want to be true in the experience or in the thematic or in the IP, and find a combination of them that works. Yep. And all those things love about our world, like the conflicts that are already there and the rivalries and stuff. You want to play that through. You want to see it. But you also don't want to lock people into one side, I guess. میگه ما همچین چیزی میخوایم ولی نمیخوایم فقط بکنیمش توی فکشن. They're not confirming anything. میگه پس ذهنشون هست. We talk about 100 of these problems every day. میگه ما هر روز با صدها این موضوع صحبت میکنیم با هم. خیلی چیزا هستش. Find a way to make it work. یه راهی رو پیدا بکنیم که کار بکنه. When we do well, you see the result and you're like, oh yeah, that's great. I'm getting what I want. نتیجه وقتی میبینید متوجه میشید. And the game is good. Okay, ایوه. It's fun to play or something like that. ایوه. The general talk is always about when the classic WoW came out. That one ignited the passion for the very old school MMOs. Yeah. And it's kind of interesting how when classic WoW came out, it once again became the king of MMOs. And everyone suddenly realized that all the innovations that came from the other MMOs weren't really enough to give the MMO genre actually more value. Yeah. So what I got from this. Okay, الان بهتون میگم چی داره میگه. It's you're trying to make a mix of staying true to the core idea of MMOs while iterating in some ways. I think it's really important. میگه داره راجع کلاسیک وار میگه کلاسیک وار پدر همه ام ام هاست. میگه شما میخواین چیکار کنید؟ منظورش اینه. That we look at what is working in the market and then also evolve the expectations to see where we're going. And if you look at where WoW started, classic MMO, I think all of us played many hours of classic WoW. میگه هممون بازی کردیم کلاسیک وار. And then you look at how the genre evolved over the course of. میگه نگاه کنیم که ژانر چجوری توی 20 سال گسترش پیدا کرد. Classic WoW era, they were all chasing WoW. میگه همشون دنبال ووون، همشون دنبال کلاسیکن، دنباله اون کور ورد آف وارکرافتن. منظورش که ما باید یه کور بسازیم و بعد ادامه دارش کنیم، یه قلب، یه چیز نقطه شروع. میگه همشون سعی میکنن به ورژن بهتری از اون بشن. میگه ما هم باید از یه نقطه شروع کنیم. And look at both of those lenses and craft something that feels like it's the right evolution. خیلی کار سختیه. میگه بعد به مرور زمان انقلاب بهش بدیم، evolutionش رخ بدیم، تغییرش بدیم. Many people in the industry are seeing similar things, and so we're actually hoping that we can learn from some of the other games that launched in the meantime. But we do think it's going to have some changes and evolutions to that formula without completely throwing it out just for the sake. Okay. In refer to classic WoW. Personal take. میگه خب حرف شخصی میخوام بزنم. The game has dedicated servers because one thing that happened in WoW later on is at the moment they gave us random matchmaking and stuff like that. That was a breaking point where if you are an asshole on a server, it didn't matter really. There were never nothing really happened to you. But if you are on a dedicated server and you behave badly, people know it about you, and it kind of forms a really cool community, but it's kind of interesting that these days, I don't think there is a single MMO that actually has this whole structure. Yeah, that's داره راجع به قدیم وو صحبت میکنه. میگه اگه مثلا توی یه سرور بد میشدی مثلا به شخ میرفتی. اگه توی سرور مثلا داره راجع به این میگه که مثلا خیلی سرور بیس بود. حالا ببینم راجع به چی میخواد بگه. Ultimately, you can build games in different approaches, but they have really different trade-offs about that sense of identity and the sense of community that gets created.
But then when you start to commoditize human interactions and like you're the same as any other bot that's walking by me, then you lose a lot of that. Mega server also has some risk-on approaches. We actually have an engineer that worked on Guild Wars 2 and designed a lot of the mega server work. It has میگه ما یک کسی داریم که روی مگا سرور گیلد وارز 2 کار کرده. بچه گیلد وارز 2 مگا سرورش خیلی سیستم قشنگیه که همه با هم همزمان انگار وقت توی مپ باشه همه با هم دیگه وصلن توی ایونت‌ها همه با هم دیگه وصل میشن. خیلی چیز جالبی. حالا خوردم پیشتر از این حرفا توضیح دادنش ولی خیلی جالبه گیلد وارز 2 این قضیهش. some of the flaws and risks in that space. And the one thing that we definitely don't want to do is try and solve these solutions for absolutely everybody. We do want to have opinionated takes that have some trade-offs, but a lot of that essence of community and people feeling important and actually having these interactions matter with other people, those are values that we're excited to chase. Now, I'm not gonna go into like races and classes. I think that's a very much dead end. نه بخوام راجع کلاس صحبت کنم خیلی پیچیده تر میشه. شاید نرسیدیم اونجا. Take into consideration the scale of the world. میگه اگه به دنیا بخوایم صحبت کنیم یه سایز دنیا براتون چجوریه؟ Leaning more towards like segmenting the world and kind of like play the safe route where you have a lot of open spaces or open space داره like round up like a piece of the content and like ship it in its entirety. You don't even question, you can talk about it all. میگه اصلا راجعش فکر کردین که چجوری دنیا رو شروع کنید؟ مثلا مپ یا نه کلی میارید؟ The world at launch. Ultimately, یه ورد لانچ میگه دنیای شروعش مثلا از یه جا شروع میکنی یا نه؟ the most important things for us is to realize the world of Runeterra that exists in our players' hearts. We are those people. Like we want to be in the world and we want to see it and we want to experience it. The path for this MMO in the long term will have that full world of Runeterra realized. So میگه به مرور زمان کل دنیا معلوم میشه. it's just a question of how we get there, what the steps are, whether we یه سوال اینجاست که چجوری به اونا برسیم، چجوری انجامش بدیم. We have some takes about where we want to go, but میگه ما یه سری ایده داریم که از کجا می‌خوایم we شروع have our کنیم. North Star of like that full version of Runeterra, and we know we're going to get there. So it's just a question of the steps along the way. I have two more questions. One is دو سوالی دارم. when it comes to rides, they always have like a very specific, almost specific artistic style, where it's like very stylized, very cartoony, but not exactly cartoony. Is it like is it something that you want to stick to in general? میگه داره راجع به استایل گرافیکی لیگ آف لجند صحبت میکنه. میگه یه استایل خاص خودشو داره، یه بچه کارتونی هم یه خورده میزنه. Like very rather than realistic, is like the classic stylized style on the table for the MMO. میگه اونو دوست داری یا نه مثلا ریالیستیک ترش کنه. Hopefully I can say it's Jesus. I don't know what you're going to say. پشماش شده میگه نمیدونم چی بهتون جواب بدم. We will be familiar, but something unique. Alright. میگه ما باش آشناییم ولی یه چیز خاصه. اوکی؟ What the fuck? This is a place where it's a big damn shame that you can't see the stuff that he's working on. داروش کار میکنن. Last question that I think we can talk about is how did this project start? Because usually at Riot, all the big things start as passion projects, be it, you know, Game of the League, EFT, really, you know, Legends of Runeterra. Well, it's all like passion projects. How did the MMO project like start? I think the fairest way to say it is that massive parts of this company have been dreaming of making this. میگه بازی‌ها خیلی واسهتون مهم بوده، مثلا لیگ آف لجند، لجند رونترا، وقتی چیزی گسترش میدین. میگه ام ام او چجوری شد که گسترش چه سوالی داشت و جواب داره میده که خیلی مسیف. میگه رویای هممونی که تاش به ام ام او برسیم. میگه همه منتظرن خیلی وقته. The world by asking whether an MMO should exist. The reason I came to Riot 7 years ago was to make an MMO. میگه دلیلی که من اصلا 7 سال پیش اومدم رایت که ام ام او بسازم. بچه‌ها خیلی سال دارن روش کار میکنن. خدایا فقط از بالا نباشه، کامراش ARPG نباشه و کامراش پایین باشه، پاره میکنه. ببین من بهت قول میدم اصلا رایت حاجی کارنامه رو نگاه کنی. کسی که حاجی فاکین درسش خوبه 4 سال پشت سر هم معدلش 20 شده، سال 50 ما میگیم یحتمل 20 میشه دیگه. I would say different versions of like this space, what we've been thinking about and moving it forward, have existed in all of our hearts for a very long time. And eventually, I know. And honestly, eventually we just all started to get a bunch of those people together. We're like, now is the time. We've got to go make that investment. میگه ما خیلی سعی کردیم خیلی چیزا رو جمع آوری بکنیم. میگه الان فهمیدیم که وقتش که روش سرمایه گذاری بکنیم، یعنی بدیمش بیرون دیگه، باید روش دیگه بیاد دیگه. I can't tell you any dates or people, but it's been something that I think
all of us have been chasing for a really long time. And players have just been asking for it for such a long time. So it's like, gotta listen to that. Yeah, we're Obviously the magic when it's just like MMO win. Yeah. One of the things I really do appreciate, though, like transparently speaking, is that the thing that we know about Riot, like one of the top line values, is we're not going to ship something that's perfectly fine. And so it took us a little while to get to the point where we're willing to. میگه چیزی که راجع به رایته ما میدونیم یه چیز 100% خفن نمیسازیم ولی درستش میکنیم و این مثلا خیلی چیز منطقی درستیه که الکی چیزش نمیکنیم. میگه ما یه چیز خوب سعی میکنیم ارائه بدیم، تمام تلاشمون میکنیم، ولی میگه اگه بازم خوب مثلا یه چیز شد درستش میکنیم. میگه این برامون خیلی مهمه. But it was waiting until we're like, okay, now we have enough with the work on lore. میگه استارت پروژه رو زدیم خیلی سال پیش ولی فهمیدیم الان دیگه اوکی، داستانمون کامل شده، enough lore داریم، enough story داریم، الان آدمای مناسبشو داریم. Now is the time to finally make this and do it right. میگه الان وقتشه که بسازیمش بریمش بیرون. This is that we're like company wasn't at the right place. کمپانی سر جاشه، آدماشو داریم. He wasn't at the right place. همه چیز سر جاشه. All those barrels like we need to do this thing. میگه پس حالا وقت. The thing that is most important to us really is that we make something that is exceptional, that is worthy of our players and the dreams that they have, and that it's okay that it takes a while. Right. میگه ما میخوایم چیزی ارائه بدیم که اکسپشناله، مثل بقیه نیست، خیلی خاصه و میگه پس ارزشی داره که وایسیم روش. خیلی سال روش دارن کار میکنن. میگه ما داریم میکنیم، میگه مردم دارن میگن آقا کجا این، چه جواب نمیدید. We're in service of all of you. We're in service of. میگه ما به خدمت همتونیم. بهترین چیزو براتون بسازیم. Fire under our asses to get it out the door isn't a bad thing. No pressure, but the Riot MMO right now is probably the most anticipated one in the market right now. میگه نمیخوام پوشتون بدم ولی رایت MMO در انتظار ترین MMOیی که همه منتظرشن بیاد. میگه I feel like we've got the people who are at least gonna rise to the challenge and. میگه احساس میکنم آدماشو داریم که این چالش حلش کنیم. Fight that fight. I mean, you've mentioned many times that the team is really staying. Yeah, like you probably have veterans to like I don't know what teams you really like all of you were though. I assume it was a lot. It's incredible. It's really where are you guys? Can you actually like say all of you like what actually you worked on? Yeah. میگه میتونید بگید رو چه بازی کار کردیم. Let's see. What did you? Star Wars Galaxy. Star Wars Galaxy. An unannounced MMO inside of Ensemble. Yeah. Age of Empires 3, Halo. Age of Empires 3, Halo. Orcs Must Die, Hero Academy, Words with Friends. چقدر بازی کار کرده. An unannounced MMO prototype inside of Riot a long time ago, Wild Rift. Wild Rift که میدونی چی دیگه. Obviously, I'm not this bad, but like, I mean, I worked on. Yeah, no kidding. That's a time to flex, yeah, exactly. A lot of flex, like it's good. Okay. I mean, I worked on League of Legends for like almost a decade. میگه من 10 سال لیگ آف لجند کار میکنم. I worked on Call of Duty before that. Call of Duty کار کردم. A bunch of, smaller. Kind of double A games. میگه کلی پروژه کوچیکم کار کردم. But it can't be understated how important it is to have people who like know everything about this. میگه خیلی واسه مهمه که یکی داشته باشه که همه چیزو بده. یارو 10 سال فقط تو ساخت بازی لیگ آف لجند کار کرده. خیلیا. Three of our players in the IP, like that's massive in many ways, more important than like a bunch of different bands. Oh God, many years, many different things. خیلی سالا خیلی چیزا مختلف. بنده خودش لاله. Legends of Runeterra. Legends of Runeterra کارت بازی لیگ آف لجند داستانی. The Sims, worked on the Sims. میگه سیمز رو بازی سیمز for many years. Some other MMOs, some old ones like. میگه چند تا MMO کار کردم، MMO قدیمی. I eventually got out Gods and Heroes back in the day, and yeah, like a number of small projects. کلی هم پروژه کوچیک. Yeah, and most of my stuff before here, I've been here for 9 years. I was working freelance for quite a lot of years, writing books and doing things like that, doing some world building here and there for different games. And then most of my background before that comes from like tabletop. So like I worked at Games Workshop, so I was a games designer and a writer and an art manager over there and working on like Warhammer 40k, that kind of stuff. That was my sort of kickstart into the industry really. کلی منیجر گیم‌های مختلف بوده. Most about this team, other than the fact that they're huge dreamers and like have massive ambitions.
یه چیز دوست دارم همه رویا پردازن، امبیشن، جاه is طلبن. that everybody has had their story in the games industry. میگه همشون توی بازسازی یک Which داستانی means دارن. nobody has the chip on their shoulder. Everybody is like, یه اینجوری نیست که همه چیپ آن د شولدر. فکر کنم معنی کلمه چیپ آن د شولدر اینجوری که فکر کنم معنیش میشه که نمیدونم، شما برام اینو کامنت بکنید. whatever is the right thing to do for the game, whatever is the right thing to do for players. There's not conversations about ego or identity or my idea or your idea. میگه اینجوری نیست که مثلا ایده من و ایده تو سر هم بزنیم. Just like, how do we make the best? میگه همه با هم میخوایم یک بهترین ورژن رو بسازیم. بست MMO رو The بسازیم. most refreshing thing I've ever experienced out of که بهترین رفرش چیزی که تا حالا اکسپریانس شده. game team. I'm surrounded by people smarter than me, and that's just میگه من اطرافم پر آدمای باهوشتر از منه. the best. میگه دیوونه همشون. چیز خوبیه. Just huge. Oh, yeah. میگه چالش خیلی بزرگه. You honestly can't go bigger than MMO. Yeah. Like that's actually. میگه به نظر خود یا نکریت هم میگه واقعا بزرگتر از اممونه. بچه‌ها بازی‌های اممو خیلی سخت تولیدشون و برای همینم بازی‌های اممو من معتقدم حتی بخش روانشناسی دارن. ناکن چجوری میتونه اینقدر مثلا فرض کنید تیم ورلد آف وارکرافت موزیک زیبایی رو ارائه میده که 20 سال میگذره همچنان من دارم به موزیک اورسانگ وود همچنان گوش میدم و همچنان دوستش دارم. واقعا خیلی MMO ساختن عجیب غریبه چون مثل دنیای دومه. Yeah, you can probably tackle. And so we put on like one of the IPs that has the most expectations. Oh, yeah. Well, Oh, yeah. like no pressure. It's literally the Harvest Travel. Let's go. Right. Well, that was a really awesome interview where we did actually get some answers. We یه سری جوابا رو گرفتیم. More than I expected, so I really do appreciate all of you. And I'm gonna do some funny editing, and I'm just gonna cut it off so you can just say goodbye. کامنت رو سرچ بزنیم thank you. کامنت هم واسش بزنیم thank you. خب به نظر من خیلی زیبا بود، خیلی جالبه. MMO رایت گیم فوق‌العاده است. بهتون پیشنهاد میکنم حتما این ویدیو تو پلیلیست گیم های دیگر من رو ببینید. توی یوتیوب وقتی وارد شدید فقط بزنید پلیلیست و بعد اینجا گیم های دیگه برید تماشا بکنید. این رو در واقع بسیار چیز خوب و جالبیه. خودتون ببین اگر ندیدید این حرف میزنید. دو تا MMO فوق العاده است. یکی این MMO اگه بیاد و احتمالاً یک سال دیگه Ashes of Creation میاد. Ashes of Creation فکر کنم از لحاظ گیم پلی هیچ بازی تو تاریخ بشر به Ashes of Creation نرسه. جاه طلبانه ترین و هیجان انگیزترین بازی تاریخ بشر به نظر من باید Ashes of Creation و در کنارش GTA شماره 6 باشه. این دوتاست. چون Ashes of Creation ببینید این ویدیو رو. من بازم میخوام در رابطه با Ashes of Creation جدیدن تو ذهنم هست که ویدیو بزنم. ولی به حال امیدوارم از این ویدیو و این چیت چت خوشتون اومده باشه. ببخشید من تو لایو بودم و هستم همچنان، ولی دوست داشتم این رو برای بچه تو یوتیوب هم بفرستم. من برمیگردم به استریم. پیس اوت.